Aa, Miray'ın oyuncakları yıkanmış. Hadi boşaltalım. Makineyi boşaltalım, bunlar kurusun. Hadi gel. Bakalım ne varmış. Ayıcık. Ayıcığı atalım. Burada ne varmış? Kurt, tilki. Aa. Hadi sen de çıkar. Hadi sen de çıkar. Etekli bebek. Bunu böyle koyalım. Hepsi yıkanmış, tertemiz olmuşlar. Neymiş? Oyuncağa bak, dev gibi Miray. Küçük prens de buradaymış. Başka ne var içeride? Makarna saçlı kız, tipe bak. Çok komik. Hadi sen de çıkar oradan. Hadi sen de çıkar. Gel. Al bunu buraya koy. Al. Küçük ayıcık. Bak başka ne varmış? Fili de buradaymış. Araya da çorap karışmış. Bak Miray. Miray. Kuzu da buradaymış. Penguen de burada. Bu da büyük koyun. Baykuş da burada. Bak. Burada da küçük bir ayıcık var. Bir bebek daha var. Başka ne varmış? Çıngırak. Miray bak. Al Miray. Çıngırağını al. Burada da kunduz mu varmış? Kunduz galiba. Ne Miray? Ne Miray? Bu da Nilo'ya benziyor aynı. Nilo'ya mı yoksa bu? Bu da atkılı küçük prens. Kedicik de burada. Miray başka işlerle uğraşıyor şu an. Ne yapıyorsun Miray? Ne yapıyorsun? Ortalığı karıştırma peşinde. Sebzeleri karıştırıyor. Hadi bay bay yap Miray. Bay bay. Vur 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 vur. Dum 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 dum. Havucu.
Tombik davulcu. Dum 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 dum. Aa! Ne varmış orada? Işık mı var orada? Lambayı mı gördün? Miray, bu baloncuklar nereden çıktı? Ay, babası bir sürü baloncuk yapmış Miray'a. Aşkım. Her yer baloncuk dolu Miray. Ay, ne yapıyorsun? Gördün mü baloncukları? Kocaman bir baloncuk geldi Miray.